nga nagbalbaliwnak. Ibilling mo ata no, mukha nga kua. Ibilling mo, kunak, maysa. Dua. Nakakukua ta ni. Tallo. Stop. Oh, nagimas to minum tatta nga rabii aglala ta nagsakit ti bagbagi. Awan sa ni Jerry. Limit ko man to minum tatta, tatta lang mi nga rabii. Apaw, nagimas met ti nan. Karen! Kailangan nga ibusin amin atoyen ta ungtannak man atan. Ah, pogi, mas tuminom ti arak. The best na talaga. Karen! Ito, nagimas, ah. Nagimas mo ko na naman. Oo, nagimas. Naa! Apay, umiinom ka dita? Ho! Apay! Tatta lang. Baga da garud nga ti arak. No aglimmis ka kano ti arak, mas lalo kano nga kua, humaba ti biag. Tanga, mali ata nga kasabihan, no naglimmis ka ti arak, nataykan ata, nalammes ka ngarud, ala. Ano data? Ay, nagimot ka, oh. Antoy na? Ibilling mo ata. Ano mo ibilling ata? Di met ibagada nga ti arak ti isu mangparagsak ti maysa nga tao, no adda problemana. Tanga, ti arak ti mangmangted ti problema ti tao. Ibilling mo ata. Sayang. No mo ibilling ata, durabok tagong mo. Billing mo. Kasla nga uminom, uminom met di naminsan. Ay, nagbalbaliwnak, Karen. Nabayagen nga nagbalbaliwnak. Ibilling mo ata no, mukha nga ako. Sige, durabok tagong mo. Billing mo ata kunak, maysa. Sayang. Hindi, billing di lababo. Nagngina pay maysa. Ti, inya koma, sukatak ta pinanggatang mo, no kayat mo, basta ibilling mo. Awan ti mambartek ka ti nga pamilya, Karen. Ay, ti, napangaluin ti. Ibilling mo, kunak, maysa. Dua. Nakakukua ta ni. Tallo. Sta. Para kaniam, Jerry. Sta, ibilling mo. Amo nga saysayangen. Di bale nga gasto ka ti makmakan, wag lang tar-arak. Mami. Ta madi ata nga bisyo. Billing mo amin. Sayang. Sayang, sayang. Durabok to pay tagong mo. Ka Jane! Nabilling man? Maitam ka dagiti billing ko na. Sayang eh. Di kwarta ko. Nakaingina pay. Tang. Nakaw. Makitak pay nga aginom-inom ka. Durabok tagong mo. Kasla ka lang, bakit nga gung-ungit? Makapanaw eh. Namiktak dagitoyen. Ah! Oh! Ano, ginagawa mo?